mi mawkmawk lo, a madawk taktak, mi maitai taktak teng kikaituah in zong ka tuat a. India ngam pan ahi zongin ah, ahi US mun tuamtuam panin ah hih Zomi a kici a vei teng ci ding hiam, ahih kei leh pilna zong a tungtuang deuh teng dan zong kikaituah lakah bangci le thungai thei ding le lai kong kihel theih nakpi takin lungdam ing. Kei hong pulak dingin ah, nainganzi lam hitaleh, a thautawi vai khawng hitaleh bangmah ka theih om loin pilna zong nei lo. Ahi hangin ah kei nasep lo khawh singpuak panin ah khangkhia ka hi a, a masa in ah grade lam tawh kisai, Tuithang khua hong lut in ah tua panin ah tampi tak ka nuntakna khat tua in hong khangkhan in ah, a grade teng lut tak ciangin ah lo khawh singpuak dan hong makaih in ah tua sungah ko pen ka omna uh Tuithang mate, Tuithang khuapi Zogam pan hi ngei. Tua hi in ah Tuithang khuapi Zogam pan hi ing in ah ka Facebook min zong Kham Zogam na hi se hi. Cih bang dan hi in ah, Zomi cih pen thupi sa diak, pilna ka neih lo hang, deih diak pawl hi ing in ah ci mai ni in ah, tua sungah hih zawngtah tawh kisai in ah grade teng lut tak ciangin ah a cin dan teng bang teng makaih uh in ah tua sungah amau makaih a man lo cih dan a ngen kei ding zong lemtuan kei in ah, ahi zong amau makaih dan tawh pi 30 a ka cin uh kizing peuhmah mawk in maw. Pi 30 pen pi 50 ciang hoih ding dan hi in ah, eka 1 ka kisin hi in ah, eka 1 pen kum 3 kum 4 bang a na ne ta ing in ah, tu kum bang ciang teng 50 in a lo in ah ci mai ni, kum 1 ngah cih bang dan a leisak mai ing in ah, kei zong tai nawn keng in ah, ka cih ciangin ah kum 1 lai in ah, Tamu ah NGO te mah tawh, Khalkha pan siate, Tedim pan siate tawh nih vei thum vei bang a piakna mun ding zong in ah, Muli hih Tamu mate Nanphalong a pai den in ah, a deih taka, phaipi dongah a piakna long khia ding ka ci uh leh khonung sia ci cian i Covid hang tawh masuan zom thei lo ve. Tua hi teh phaipi pai ding in ah Meiteite kiangah a lakna a tua dongah kan khia ding ka ci uh in NGO te tawh ci ni in ah tua pen lem lo ci ni in. A lem loh ciang Covid sung mahmah in ah, kei kudai keimah tawh kizom in ah hih Nanphalong a kuphu teng a cih tawh kizom in ah, cycle bek tawh puaksuk in ah, ko kiang pan nitak pai in ah, ci mai ni in zanzan a kilehto in ah cycle puakkhop lingling tawh Kawlpi a va pia in ah cih bang dan tawh hi. Hamsa mahmah in ah ci mai nasep dan khat lem mel vet lo Covid sung bang. Ahi zong nuntakna hamsa ih cianga tua teng mah tawh hamsa tak tangpi a kithawito in, Behiang lam tai kik leuleu. A Covid hun sung lem nawn loh ciang Behiang lam taito in ah hih lam pan a thei zaw deuh ding ci ni in ah hih Tuithang tungsiah hih lam teng tel mahmah ni uh cin. Behiang a Pi Mawi hausa nu maw. Tua tawh na kizom kha ing ei. A thunei mahmah ci ni in lawmnu a lal mahmah khat tawh na kizom kha in tua lai ah. Tua hun lai in, Cikha bangah Pu Pau Lun le Pu Kam Lian bang hiah nuningte hotel khawng om zel in ah, no ngap bang zahzah puan ahi uh a mawtaw tawh pua mawng cing dong zel in ah kituah kha zel in cih dan in ah Behiang lam nawh tai peuhmah in ah mawtaw tawh. Tua lai ah khatvei chiau beng tawh ka puak toh le a sin a sin ngiat toh ve. Pei guk tawh, mawtaw pei gukte tawh taipih toh. A tua le Behiang ka tun tak ciang Behiang a tenah phun ngeingai kei. A nai zah mawk koi lai zuak vak ci nai vuam. Ahi Zogam sungah zawngtah teng beimang pah lo ding uh ci kei. Ama pen cycle bek kipua lingling kim lai ken a pei guk tawh nawn tawh ngiap kaih cianga. A tua le amau zong a hausa nu tawh bang tawh nih khawng kikop uh in ah khat in zong tan zo lo ci se nong nin maw. Tua dan hong kikop uh in ah hong tan uh ci ni. Tua lai pana ei pau dan, a Kawl pau hong a thei lo a zi kuat ci dia bang, a khotna kuat khat ci ding, a kuat ci zel ni nawngkai mah man maw tawh. A khot, i van zuakna mun lem zaw ci ding hiam. Tua pana ko pai pana ka khuapihte long tai ziahziah i mawtaw mah tawh Tuilang pan Tedim pan, Tedim kim pan tua dana mawtaw tawh kitaipih ziahziah in tu kum bang zong ko bekbek pan pick up pen a sawmna ang kilei in ah tua tawh zawngtah taipih ziahziah, taipih ziahziah ci dan ah tua dan, van zuakna kuatpi hon kihong. Tua in bang hang kihong hiam cih leh Meiteite in phaipi pan Muree a taisuk sanga Lamka a lak ziau pen na ol mahmah e. Ol cih takah ol e, naino cik e, Lamka le phaipi naino cik ahih cianga. Tua ahih cianga, a tua lai-a Lamka la nuam zaw ta. Tua ahih cianga vanzuakna kuatpi khat pen lem mahmah. A Covid ngom pen a hoih mahmahna khat hong om zel cih hoih kawikawi ei. He, cih bang dan, ei Zomi ta ding maw. Ci ni inah tua dan khat a kuatpi khat kihong. Tua hi inah nakpi takin nasepna pen a Zogam sunga dingin ah ci mai nin India tawh kizopna laipi lianpi khat zong na na hi inah tua. Ahi zongin ahi zawng tah tawh kisai inah kei bang eka 4 sum lei tawi tawmtawm man bawl a zawngtah lei nading kinei lo. I zon ciang hamsa mahmah. Ahi pen a zawngtah piangsak leng lem lo ding maw, en hi mi a tang lei cih ka lungsim sung om e. A sum lei tawi tawm kei, tua ciangah a sum lei tawi tawh hong baih lo ahih ciah kei zong a lei bawl ding, kei zong zuak thei. Ken zong mi zuak thei cih ka lungsim sung lut, kei zong a lei bawl. Eka 1, tua pen tu laitaka ka neksa lianah eka 1 pen a kung inah kung 30 lian bek khawng ta inah tua kum 2, kum 4 bang, kum 4 kum 5 phial bang hi ta in cin. Tua lo eka 4 pen a liansa pawlkhat om inah a hiang lian kim nai kei inah cih bang dan inah hi inah nakpi takin ah ci mai ni inah, Zogam a ding inah ahi zong ken zawngtah ko khua ko lei ah ci mai le hang kikaih ka cihna hi inah a hiang Tedim khuakim ka zonna bang Ngennung khawng Teklui Lailui khawng a zong e, hiah Saizang khawng hiah, bang a ia, Pangsak, Khuasak cih khawng maw, a Saimun dong a pai ing e. Kualzon mahmah e, tua sungah a kilem lohna zong na om veve. Mun pawlkhat tek bang a kilem lo hiam cih a Zote ah zawngtah hoih lo lo inah thawhbat hoih zaw in Ngennung bangah amau zawngtah phukin thawhbat na cing zaw cih mun zong om veve ei.